Houx laengz zingh mbuo yietc zuangx mienh muoz nyei, yie mbuo zoux norm ngaanh se laengz zingh gorngv mbuo daaih caux yie mbuo nziaauc, liuz dorh guangc jienv mbuo ziangh hoc, guangc jienv mbuo nyei gong, guangc jienv mbuo nyei, guangc jienv mbuo nyei nyaanh daaih hoc yie mbuo. Laengz zingh camv, laengz zingh mbuo yietc zuangx, yaac se zeiz mienh se zeiz gox lunx yietc zungv nyei laengz zingh camv oc. Aa, dangh yie aengx gorngv joux, ih zanc yie laengz zingh taux mbuo nyei wuov Fairfield, Susan mienh muoz, laengz zingh mbuo camv, wuov zoux gong yaac kouv, mv baac mbuo dongh hnyouv nyei laengz zingh mbuo yietc zuangx mienh muoz yiem naaiv Fairfield Susan oc. Jiex mingh aengx gorngv joux, laengz zingh taux mbuo yietc norm norm mungv yiem San Francisco daaih nyei youz mbuo nyei wuov naamh diex mbuo, daav mbuo, wuov jouh mengh mbuo caux jienv nyei youz mbuo nyei jienv morn mienh muoz yietc zungv yiem go daaih laengz zingh camv. Mbuo hnamv daaih zorqv yietc zungv haengh waac zungv longx nyei. Liuz yie mbuo yaac se a'hneiv haic duqv buangh mbuo. Liuz nyei laengz zingh camv-camv nyei oc. Mbuo guangc ziangh hoc daaih oc. Ih naaiv jiex mingh yie aengx bun nyei sister gorngv joux. Se daaih tov laengz zingh mbuo yietc zuangx mienh muoz oc. Ninh wuov jangx ninh gorngv waac naaic ninh gorngv jiex mi'aqv, mv baac daaih doz deix waac mbuo aengx baan jiex mingh jiex daaih gorngv liuz nor se daaih laengz zingh mbuo, ninh wuov gorngv guangc jienv mbuo gong daaih caux yie mbuo hoc norm naaiv siang-hnyangx oc. Mbuo gorngv siang-hnyangx yaac jiex mi'aqv, mv baac daaih weic daaih gorngv mbuo nyei siang-hnyangx oc. Se laengz zingh mbuo maah, ninh wuov daaih mv haih gorngv hnyouv lorqc, mv baac dangh haiz liuz yie mangc daaih baac daaih gorngv mbuo bun mbuo muangx oc. Tov laengz zingh oc. Longx hnyouv jiex mbuo yietc zungv oc, zungv gorx-youz daaih yiem go, haaix norm mungv yaac mv gorngv daaih naaiv buangh taux mbuo jiex hnyangx nyei zipv benx zuqc naaiv nyei dorngx mbuo yaac lorz daaih maiv horpc. Zoux nziouv yaac za'heix mbuo nyei buangh jienv mienh jiex hnyangx nziex maiv mienh daaih njoih mbuo, naaiv yie mbuo zoux jiex ndaangc deix. Ih hnoi zungv taux mbuo nyei nyeic hlaax ziepc cietv mi'aqv. Baac se mbenc daaih yietc zungv gapv jienv hnyouv qaqv. Wuov yietc zuangx nyei gorx-youz yiem naaiv Fairfield Susan yietc zungv yietc juangc mbenc daaih zipv taux mbuo zuangx mienh muoz daaih naaiv caux mbuo jiex hnyangx zipv. Naaiv yaac jiex liuz loz-hnyangx mbuo maaih zeqc naanc se jiex nzengc aqv, bieqc siang-hnyangx daaih. Taux naaiv gih hoix hnyangx, ih hnyangx se zuoqc dungz. Mbuo lunx nor maaih deix corc mv hiuv, gox deix baan dauh dauh corc hiuv nyei. Liuz zuoqc dungz, mbuo corc zoux hnyouv yaac ziouc aqv, domh gitv domh leic, bun mbuo yietc zuangx mienh dauh dauh bieqc siang-hnyangx daaih, maaih siang-fing ziux jienv, siang-sokv nzie jienv, mv bun haaix dauh maaih zeqc naanc. Loz-hnoi loz-hnyangx maaih zeqc naanc, yaac bun wuom torngx nqoi, liuz bieqc siang-hnyangx daaih, zuangx mienh maaih hauv-guaan maaih fingx-sokv, faix nyei yaac doqc sou zieqv nzaangc nyei, dauh dauh maaih cong-mengh. Mbuo mbu'ndongx horngh se dauh dauh zoux gong gorngv zornc duqv jiem nyaanh, zoux seix gorngv maaih gitv maaih leic, bun mbuo loz nyei tim siouc mienh mborqv japc zaangv. Taux naaiv Meigaa bung naaiv dauh dauh japc zaangv bun ninh ziangh 100 hnyangx jiex mingh. Dauh dauh maaih domh fingx-sokv ziux jienv bun mbuo yietc zungv Iu-Mienh dauh dauh bun ninh haengh wangc baengh orn. Loz-hnyangx nyei jauv mbuo maaih zeqc naanc jiex liuz, siang-hnyangx se dauh dauh bun ninh maaih fing ziux, maaih souv nzie. Laengz zingh mbuo yietc zungv gorx-youz daaih hoc yie mbuo norm ging hnyangx zipv. Longx hnyouv bun taux mbuo yiem naaiv gu'nyuoz mienh zoux gong, lomh nzoih gapv hnyouv qaqv daaih naaiv mbenc siouv gorngv zipv taux yietc zuangx gorx-youz. Mbuo yaac, yie buatc mbuo zuangx mienh yaac zoux gong kouv. Wuov mbuo ganh nyei gong mv zoux yaac juangc mv njiec daaih, oix zuqc daaih mbenc zipv mienh muoz. Mbuo se longx hnyouv a'hneiv bun mbuo ganh, a'hneiv bun yietc zuangx nyei mienh daaih hoc mbuo yiem naaiv Fairfield Suisun. Nyei mbuox se Yunh Zou, yiem naaiv Suisun, gorngv waac buangh taux mbuo yietc zungv mienh muoz. Longx hnyouv haic oc. Laengz zingh mbuo yietc zungv nyei mienh daaih, daaih buangh mbuo njiec hnyangx. Yiem naaiv jiex mingh aav daaih yie mbuo aengx maaih go mienh nyei daaih njoih mbuo yiem naaiv gu'nyuoz liuz aengx tov cuotv daaih caux mbuo nyei gorngv deix waac buangh ginv taux mbuo yietc zungv nyei siang-hnyangx. Tov laengz zingh. Laengz zingh wuov mbuo Fairfield Suisun mienh muoz cien-ceqv gorngv yie mv mangc yie mbuo go oc, mv baac yie heuc duqv taux yie mbuo daaih caux jienv mbuo hoc norm ninh naaiv, yie laengz zingh mbuo siang-hnyangx mangc i dauh, laengz zingh camv sutv. Caux mbuo nyei wuov gu'nyuoz zoux gong mienh jiex mingh jiex daaih oc, yie mbuo yiem go yaac yie wuov, mbuo yie mv mangc faix mbuo taux daaih caux jienv mbuo hoc mbuo jiex norm zipv, laengz zingh camv sutv mbuo. Yie wuov jiex liuz mbuo nyei siang-hnoi siang-hnyangx oc, dauh dauh maaih fingx maaih sopv. Baengh orn, baengh orn ninh mbuo hmuangx deix ih hnoi janx nyei faam hlaax, 23 hoc 2019 hnyangx. Mbuo mienh nyei hnoi se wuov jiex hoix hnyangx, 2 hlaax 17 wuov norm hnoi. Laengz zingh mbuo yietc zungv mienh muoz-doic yiem naaiv Fairfield Suisun yietc zungv ziex dauh bieiv zeiv, liepc jiex mbuo nyei norm yinh norm wuic weic mbuo nyei jiex hnyangx nyei yinh wiex. Mbuo weic daaih nduov bieqc 2 hlaax zaih mv baac daaih yiem cun bueix gu'nyuoz weic zuqc mbuo yiem naaiv deic-bung ziouc janx nyei hnoi ziouc dorngx zoux nziouv mbuo yaac zoux sin mienv la'haaix, zoux mbuo nyei wuov zong-zei la'haaix, mienh mv duqv kungx. Se daaih laengz zingh gauh camv jiex mbuo mv la'kuqv mbuo mienh nyei guei jei da'nyeic, mv la'kuqv mbuo mienh nyei hnyangx. Mbuo Iu-Mienh 12 fingx, yietc hnyangx maaih biei gueix. Mienh gorngv cun gueix ceng-mengh zipv zipv, maaih norm ceng-mengh zipv. Haac gueix mienh gorngv bieqc cun jouh miuc baaix sipv. Mbuo gorngv ndaauh zienh kaux singx fai ndaauh Yesu fai tengx mbuo zuangx mbiauh meiv. Ciou gueix mienh gorngv mbuo linh daic zipv. Taux dong gueix mbuo gorngv nyei mbuo nyei ninh juangc fingx zienx. Yie zuqc deix deix gorngv mv duqv, gorngv duqv nduov, zungx baeqv mv zungx baeqv. Yie zuqc daaih zien zien baeqv, mv baac yie gorngv mbuox mbuo muangx. Se gorngv mv zuqc nor, mbuo ganh tengx goiv jiex oc. Cun gueix ceng-mengh zipv zipv mv norm gueix naaiv, zoux haaix nyungc ginc ceng-mengh, mbuo daaih hiuv nyei fai? Yie hiuv daaih nor, loz-hnoi maaih dauh hungh heuc nduov Cic Zinx Hungh. Mv dauh Cic Zinx Hungh naaic ninh maaih dauh sieqv dorngc guaax. Loz-hnoi mienh naaic mv maaih haaix dauh haih dorngc guaax, dorngc guaax nor waac mengh dauh zoux hungh nyei sieqv naaic. Mv dauh Cic Zinx Hungh nyei sieqv dorngc guaax daaih, ninh maiv haih yiem dorh jienv ninh guaax biaux faaux jienv lomc mingh, ba'laqc mengh dauh waaic go haic, biaux jienv lomc mingh. Bingx gorx jienv lomc dauh lorz mv buatc. Laangz zongh mienh dauh hungh gorngv maiv haih muonc zoux, mbuo zuqc buov liangx, buov laanh louz, laanh nor ninh cuotv aqv nor, aengx mbuo butv douz laanh louz ninh aqv. Nduov, biaux benx ndiangx-njongz mingh, dorh jienv ninh guaax cuotv daaih daic mingh. Wuov nzunc hnoi ninh mbuo za'gengh norm-norm hnyangx taux norm hnoi naaic, ninh mbuo dorh mingh biopv jienv ninh mbuo cingx daaih ninh mbuo mingh mangc ninh nyei zouv, buov hung gengx ninh. liemh norm ceng-mengh zipv daaih, mbuo se daaih tengx norm ceng-mengh zipv zoux taux ih zanc. Yie zuotc daaih hnangv nor, haac gueix bieqc cuotv jouh mienh baac sipv naaic se mbuo zuangx jienv mbiauh hmeiv, zuangx mbiauh zuangx maeqc fai mv nangc longx mbuo ndaauh ceng kaux singx goux mbuo nyei mbiauh maeqc. Ciou gueix, mbuo linh daic zipv. Mv norm zipv naaiv weic hlo jiex mienv nyei se hnoi, loz-hnoi daaih gorngv, nduov mienv, buatc sic niv njiec ga'ndiev yiem lorqc deic-nyuoqc mingh, nduov bungx zuiz-mienh, dongh mv norm ciou gueix 15, 16, 14, 15, 16. Mv norm hnoi hlo jiex maaih zuiz dorngc zuiz ndaangc hlo wuonx yiem lorqc deic-nyuoqc. Mv baac ninh mbuo zuqc bungx deix jaax-fim cuotv, cuotv daaih nziaauc. Mbuo se bangc mv norm hnoi se sipv mbuo nyei, ninh mbuo jaax-fim, sipv mienv bun ninh mbuo buov zinh bun ninh mbuo, se hnangv nor. Jiex daaih taux mbuo nyei dong gueix, mbuo linh daic zipv se gorngv ninh mbuo mbuo nyei dong gueix ninh juangc zuiz zien ziec longc mbuo nyei ong-taaix, yietc norm yietc nyei biei gueix. Ong-taaix ndaam mienh ding goux mienh kuv ndaam taux daauh butv taux mueiz taux ninh juangc zuiz zien aqv. Mbuo cingx daaih ninh mbuo buov zeiv buov zinh bun ninh mbuo daux gaux Yesu se daux gaux Yesu ninh mbuo laengz zingh ninh mbuo nyei zingh nyeic, tengx mbuo yietc yaac dorng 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 mueiz. Se daaih ninh mbuo gorngv daaih deix, mv zuqc bei mbuo, mv zuqc norm mbuo ganh ninh mbuo tengx gorngv jiex. Cingx daaih gorngv waac camv nyei laengz zingh mbuo nyei ziangh hoc mbuo nyei, ninh mbuo maaih zinh maaih nyaanh zic zinh nyei ziangh hoc, mv baac yie gorngv waac camv, ninh mbuo gorngv ndaauv nyei. Ninh mbuo yietc ninh biei gueix, jiex liuz siang-hnoi siang-hnyangx mbuo yietc zungv baengh orn njien-youh. Dongh wuov mbuo mv benx nyei sic, i hmuangv ndorm zinh nziouv hmuangx nzaeng nyienh baaux nyouz maengc gorngv joux yie yaac mv ei, gorngv joux maengc mv mbuoqc wuov, guangc njiec loz-hnyangx nyei oc. Mv duqv dorh njiec loz-hnyangx aqv. Njiec siang-hnyangx daaih mbuo mv duqv la'kuqv deix jauv. Njaaux fu'jueiv yaac mv muangx, jienv ziangh horngh gorngv naamh mv ei, gorngv nyouz mv mbuoqc, guangc njiec loz-hnyangx gan loz-hnyangx mingh mingh. Ih hnoi mbuo bieqc siang-hnyangx daaih, siang-fingv daaih ziux, siang-zouv daaih nzie, mbuo dongh wuov loz-hnyangx zoux geh daaih zoux duqv wangc wuov deix, dorh jienv jiex siang-hnyangx daaih, dongh wuov zoux daaih mv benx wuov deix guangc njiec loz-hnyangx mingh, guaix guangc nqoi, bieqc siang-hnyangx zoux longx jienv mingh. Laengz zingh camv nyei oc. Gorngv daaih nduov ndaauv nyei mv baac laengz zingh mbuo ziangh hoc. Laengz zingh. Siang-hnyangx siang-cun zipv, mbuo yietc zungv domh nzoih hneiv fongc horc mbuo, horc mbuo siang-hnyangx siang-cun siang-zipv, ziux goux buoqc goux mbuo. Mbuo yietc nyim biei gueix loz-hnoi loz-hnyangx, cun gueix, haac gueix, ciou gueix, dorn gueix hnoi, yaac buoqc goux mbuo jiex daaih. Ih zanc mbuo aengx bieqc siang-hnyangx, mbuo a'hneiv siang-hnyangx, aengx ziux goux siang-cun siang-zipv goux mbuo. Yietc hnyangx biei gueix biei cieqv biei wuic, za'jang nyei wuov saan, ih daaih saan nauz nyei gorngv, yie ganh nyei nqaang gorngv deix. Weic zuqc loz-hnoi zeix lungh zeix ndau, bun njang bun hmuangx daaih, yietc hnyangx 12 hlaax nyeic, yietc zungv jorm cung mbuo mienh maanh yaac mv haih yiem, gaeng-zuangx yaac mv haih ziangh. Zingx bun mengh yietc hnyangx biei gueix, yietc gueix buo hlaax nyeic, jorm mv deix hnangv, maaih nqaai maaih jorm maaih hnyangx, cingx daaih mienh maanh haih ziangh seix zaangc, gaeng-zuangx maiv nyungc haih duqv, haih ziangh, haih deix seix zaangc yiem. Mbuo cingx daaih a'hneiv mv deix biei cieqv biei wuic yietc liuz mbuo mv haih, weic zuqc loz-hnoi domh mienh zeix lungh zeix ndau jaax yiem domh mienh bun mengh zeix naaiv zeix nzoih bun jienv mbuo zeix mienh maanh yaac duqv yiem. Mbuo cingx a'hneiv wuov deix gorngv yietc hnyangx biei gueix biei cieqv biei wuic buoqc goux mbuo. Loz-hnyangx biei gueix jiex liuz, mbuo yaac jiex hnyangx, mbuo a'hneiv daix dungz fongc horc loz-hnyangx. Bieqc siang-hnyangx mbuo a'hneiv siang-hnyangx, siang-cun siang-zipv ziux goux mbuo. Duqv siang-hnyangx nyanc mbuo duqv siang-bui siang-goux zuqv. Fingx-sokv buoqc goux mbuo, fingx-sokv ziux goux mbuo se hnangv ih hnoi taaix yaangh haengh douc, faah hlaax 23, taaix yiem haengh douc, nyeic hlaax 17 ih hnoi. Weic zuqc mbuo maaih i nyungc hnoi nyeic longc, taaix yaangh haengh douc, taaix yiem haengh douc, taaix yaangh Hnoi-nyieqc zoux daaih mbuo zoux gong, daaih yiem haengh douc mbuo zoux daaih mbuo longc. Mangc hnoi gomv biouv zoux cing-jaa, liemh horqc koi goux, maaih linh maaih deic, maaih ngongh buonv duqv buonv, jai nyei buonv nyungc, longx nyei hnoi fingx-sopv, longx nyei hnoi se daaih yiem haengh douc. Weic zuqc fingx-sopv buoqc goux mbuo, loz-hnoi ceix loz ceix ndau bun njang bun hmuangx bun mbuo ziouc goux mbuo. Lungh hnoi, mba'hnoi, lungh njang dorh mbuo zoux gong taux hmuangx, hlaax ziouc dorh mbuo nzuonx biauv bueix ndorm. Se weic zuqc mba'hnoi caux hlaax mv haih duqv juangc jauv yiem, mbuo zungv maaih i nyungc hnoi. Mienh mienh yiem naaiv lungh ndiev fingx hnangv maiv daan mbuo Iu-Mienh fingx. Gengh longx haic, ih hnoi mbuo yietc zungv yietc zuangx mienh daaih a'hneiv wuov waac nyei siang-hnyangx. Daaih dauh dauh fingx-sopv ziux goux mbuo. Daaih dauh dauh fingx-sopv goux gunv mbuo daaih nzuonx, yaac dauh dauh fingx-sopv goux gunv mbuo nzuonx taux biauv. Maiv zeiz maiv naaic, duqv njien-youh. Fingx-sopv siang-hnyangx buoqc goux mbuo zornc zinh zornc nyaanh, jouh zoih sengx eix baeqv diuc yaac heh. Ih hnyangx bieqc siang-hnyangx maaih dorn nyei mienh yaac ziouc duqv siang-mbuangz, maaih sieqv nyei mienh yaac ziouc duqv siang-laangh. Yungz dorn yungz sieqv cuotv daaih dauh dauh nzueic, hnangv die hnangv maa mienh nzueic. Gengh longx haic, mbuo ih hnoi daaih nyei mienh yietc zungv oix daaih mbuo horc siang-hnyangx, bun mbuo nyei hleix yaac nzueic, mbuo ih muonz aah, mbuo nyei nzung yaac bun muangx. Horc hleix, siang-hleix, cangx hleix mienh, dauh dauh sin yaac heng, zaux yaac siepv, buoz yaac liouc, souv yaac nzueic, gaengh yaac nzueic, ngamv yaac nzueic, faaux yaac nzueic, njiec yaac nzueic, hlinx zaaix yaac nzueic, kin mbiauz yaac nzueic, fei bung nzueic, za'gengh nzueic. Ih hnoi mbuo gengh a'hneiv haic, dauh dauh njien-youh, yaac mv haih gorngv duqv waac camv, se gorngv nzengc ndau mba'ndaauv gorngv yaac gorngv camv daaih la'dapv haic. Se domh nzoih a'hneiv, domh nzoih ih muonz mbuo horc siang-hnyangx, domh nzoih maaih fim maaih sopv. Yaac mv baac nyaiv nyei, laengz norm mengh hnangv. Mv hnangv wuov yaac gau mienh ninh mbuo haaix nyungc yaac haih zoux nyei, ninh mbuo gorngv laengz mengh nor, ninh mbuo gorngv a'nziaauc nyei waac hnangv. Yie naaiv gorngv laengz mengh nor, gengh laengz mengh hnangv, yietc nyungc mv haih zoux. Zuqc mangc wuov mbuo mienh muoz dorh jauv njaaux. Se laengz zingh camv oc mbuo mienh muoz yietc zungv, ndau wuov baengh orn mbuo jiex hnyangx, jiex liuz meih mbuo ndau wuov zoux hnyouv yaac ziouc zornc zinh nyaanh yaac duqv, maaih seix maaih naanc. Naaiv ndau wuov, naaiv mbuo nyei laangh ziouv, laengz zingh ninh ndau wuov heuc yie mbuo daaih nziaauc daaih torngv dorngx, torngv mienh muoz nyei dorngx hnangv. Ndau wuov buang gitv wuov mbuo nyei siang-laangh ziouv oc. Ndau wuov meih mbuo dorh meih daaih zoux gong, cong-mengh yaac maaih, haaix nyungc yaac haih zoux. Ninh mbuo buatc meih haih nyei, ninh mbuo haaix nyungc yaac hiuv, ninh mbuo cingx heuc meih daaih zoux naaiv laangh ziouv. Laengz zingh camv, yie mv haih gorngv hiuv camv aqv. Ndau wuov bun mbuo yietc zungv daaih naaiv mv norm wuic bun mbuo daaih ndau wuov daaih muonh, daaih yietc longx nzuonx yietc longx. Ndau baengh orn nyei oc, laengz zingh camv. ทุ่มเทมากมายอะไรปานนั้น ก็เลยเปิดใจของเธอเป็น